الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله فقد فاز المتقون. Wajib salkitanu i taqwallah, gilek sa Allahu Ta'ala. Ya maitu na galebek ka su langun nu inisugu nin, talini ka su langun nu inisapal. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. 197, Suratul Baqarah. Balutukan, tig u Allahu Ta'ala, na ya labi a mapia a lutu na taqwallah, gilek sa Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na kagilek kanu, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu manga kikuan sa ungal. Ya ku mambitiala sa nia ba a khutbah na su Ramadan na ulan-ulan a initulun su Qur'an. Su Ramadan na ulan-ulan a inisikentas kanata. Su Ramadan aden su Lailatul Qadr na daden sinemagad sa maya. Ugaid na initabu nin salkitanu. Na ya initabu nu Qur'an, ya initabu nu Ramadan salkitanu a importante a benal na su Qur'an. Aden i kinatulun nu Qur'an na sa ulan nu Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. 185, Suratul Baqarah. Ulan-ulan nu Ramadan na kinatulun kanu Qur'an a tutulu kanu manga manusia ku tanda-tanda a tutulu nu Allahu Ta'ala ku Furqan. Ya pidtalu a Furqan na pinapitas i pipia, inipayag i pipia, nia na halal, nia na haram, nia na mawag, na nia na mapia. Na kagina ka Qur'an, initabu nu Ramadan salkitanu. Na ilay ka sa Qur'an anan. Ka ya masela a pinaingatan nu Qur'an salka na seka na matay ka bun. Verse 185 sa Surat Al Imran. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Uman isa salkitanu ba nia matay. Sigurado na matay. Na entain i makaipus sa naraka sabap sa kanu amal nin, makasurga na entu ba i nakuntu. Ugaid itagu nengka sa ginawa i dunya nia makadulat. Namba i bantang a initapnay nu Qur'an salka. Pengingati ka i dunya nia ka makadulat. Ku sa verse 33 na Surat Luqman. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ungangen, tig nin, i kakadulatan kanu nu dunya nu, ka makadulat ba su dunya. Ungangen i kakadulatan kanu nu pamakadulat salkanu taman sa kalipatanan nu su Kadnan. Na madakel sa ayat sa Qur'an a inipresenta nin salka i tanda a mabaluba, dunya nia na pedtileng, da permanente nin. Verse 190 sa Surat Al Imran. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ay, ilay ka ba, tig u Qur'an, kinabaluy sa langit enggu lupa, kapedsaliyu nu malem enggu su magabi. Tanda ba anan. Aden antu na malibuteng, aden antu na malem maliwanag. Na ingati ka kasampelan sa malibuteng anan. Uway. Isa na sangka menem sa maliwanag anan ungangen ka endaya ka den, ka di nengka kalipatanan nengka i amay-amay antu kalibuteng. Sangka sa malem anan ka di kalipatanan nengka i amay-amay antu na dan magabi, kagabian ka menem. Na maitu ba su dunya nengka. Aden gay a sangka sa pulu. Aden gay a sia ka sa baba, mana su tayr a pedtileng. Aden gay a lu ka sa pulu antu ka kuana, mamulintuk ka den. Na di ka, ingati ka bentuk. Ka aden gay menem a seka i lu isa kalupit antu. Entu ba i mapasang amayka lu ka ba matamba sa kalupit antu. Nan sa verse 140 na Surat Al Imran. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. Aden antu na su kuntra nengka, upama makasakitan ka, na di ka intu pedtagu sa ginawa ka su kuntra nengka na kasakitan bun mawn. Isa kanu bun. Ka manga gay a nia ipedsasampayat kanu manga manusia. Aden gay a leka, aden gay menem a dikena leka. Na kagina ka aden gay a leka, na aden gay a dikena leka. Na entu ba i pagalistuan antu ka kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Pakilala ka kanu Kadnan nengka amayka mapia i katamanan nengka. Lu ka sa pulu antu, san ka sa authority, na pakilala ka kanu Kadnan nengka, di ka ipatanu nu Kadnan. Ka amayka makadadsang ka antu, na makilala ka nin. Kena endu ka mapakilala sa kanu Kadnan nengka, na amayka kasakitan ka, amayka mapia i ginawa nengka, na kalipatanan nengka su Kadnan nengka. Verse number 19 sa Surat Al-Ma'arij. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. Tabiat a manusia, tig nin, pinalu nu Allahu Ta'ala i manusia. Matagad. Aden antu amay inin su mapia ba i kawan nin sa apia di nin pagkagaga pegkawan. Kagina makalulun ba i sa pulu antu. خلق هلوعا. Amayka mas makananam sekanin sa manipedas ataw mapait. Ana magartay, makapasangan, makakelu. Ngin i maya i kagula ku. Na amayka makananam sa mapia, منوعا, na masingit. Kagina kapuluan nin su mapia. Di nin kalinian a katumpukan sekanin, kaatuangan sekanin kanu. Na inisga nu Qur'an pan i kinapatanu nin sa leka. San ka sa verse number 26 sa Surat Al Imran. قل اللهم مالك الملك. Talu ka ya Muhammad, i su Allahu Ta'ala i pakamilik sa authority. Sekanin i pakamilik, sekanin i tigwan sa su kadatu. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. U Kadnan, seka i Kadnan i tigkuan sa kanu kadatu. Enggan ka sa kadatu si entain i magkahanda nengka kanu manga ulipen nengka. Pukasen nengka i kadatu kanu entain i magkahanda nengka. Uway. وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Ipulu nengka si entain i magkahanda nengka, ibaba nengka si entain i magkahanda nengka. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ka sia sa leka su mapia. Kagaga nengka i langun taw. Kuwa ka i ibaratan. Madakel a ibaratan i payag nu Qur'an sa leka, sia sa history. Ya mapasang a benal na si Fir'aun, kadtu nin namulintung i kadatu nin. Inidadsang nu Allahu Ta'ala. Uway. Aden sia kanu manga presidente a nangundaya nin sa kadatu nin, ya mulilu na nakadadsang. Na nia ba i pambagingatan nu Qur'an sa lekita. Initabu nu Ramadan sa lekitanu. Ingati ka, ka mapanan ka, masulan ka sa Qur'an. Ka ped a ayat. Uway. Dan sa tu ba nabaca ku tu. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Su lima ka, tig nu Qur'an. Kinabaluy nu Allahu Ta'ala sa langit enggu su lupa nin. Kapedsabli nu malem enggu su magabi. Aden gay a malibuteng, aden gay, aden waktu maliwanag. Na langun a namba na ibaratan sa dunya nia ataw hidup kuan, kayagan ka sa dunya na permanente. Uway, sabli-sabli i situation ka. Na kagina ka maitu, na isa ba nia tanda a dait a pegkamalan ka, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Nasisita, apia endaw ka matabu, magidsan i pagagayan ka, pedtindeg ka, pagiga ka, pedtagilid ka, na di ka lipatani su Kadnan ka. Taman sa matagu sa ginawa nengka, ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Matagu sa ginawa nengka, u Kadnan, kinapasadu nengka sa magabi enggu malamag a nia, aren wisdom nin, aren message nin kanu manusia. Dikena batil, dikena sia-sia i kinabali nu Allahu Ta'ala. Na nan sa kuan na surat, nan sa verse number 12, Suratul Isra. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم وعدد السنين والحساب. Binali nami tig nin i dua a tanda nami, ya maytu tanda nu magabi enggu tanda nu malamag. Pinakalibut nami su magabi. Pinakaliwanag nami su malamag. Endu katanudan i kuana, hisab, kapagitung i manggula. Kapagitung i namagan nia na may. Aden antu na namagan, aden antu na magabi, makauma. لتعلموا عدد السنين والحساب. Endu tig nin katanudan i ngin a kadakel i lalagun, kapedtalu nu i lalagun. Kaped pan i initabu nu Qur'an sa leka, inipapatag nu Qur'an sa leka. Na inipayag nin su halal enggu su haram. Mapayag a benal. Seka a Muslim, nia sia kanu tininduan nu kabibiag nengka na mana ka su pen-drive sia sa spiritual highway. Na u ngangeng ka makasibay ka, ka maliwanag a benal. Sia sa kawanan na marakel i outpost. A da ka sumibay sia ka makagken. Uway, pen-drive ka maya sa spiritual a kuana driving. Ka amaika physical a driving na benal. Saguna benal physical driving a ya ka maimere. Na entu na maliga. Na tantaka na gadung, uway. Na kena entu kuanan. Ugaid na sia sa Qur'an, na ya physical na pen-drive ka, you are driving along the right way. Na da ka sumibay sia, ka aden outboard sa, outpost sambay. Atawa signboard, ha? ولا تقربوا الزنا. Mapayag a benal. Da ka sumibay sia. ولا تقربوا الزنا. Da ka zina. Sia ka sa talikud, sia ka sa pagsabiwang. Ay, tig nin, والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Verse 38, Suratul Maidah. Da ka manekaw. Na mustahil i makasibay ka amaika ya nengka talitayan sa Qur'an. Makaisig-isig ka antu. Ay, إن الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Verse 275, Suratul Baqarah. Ingati ka tig nin sia, sa kuan nengka, makanggula ka sa riba. Su pedkan sa riba tig nin na di makatindeg, ya tabia kinontrol nu setan. Aden antu mapia ged, i taw a pedkan sa riba. Magkawasa. Riba atawa corruption. Ugaid na di makatindeg. Sa ya nin di katindeg antu na da katawan nin u ukit a kapantian nin, ya tabia riba. Entu man na kontrol nu setan. Di makatindeg i kapamantian nin. Sia ka manem sa talikuran. Pinadsakiran. Uway. Ay, tig nin, kuana, لعن الله الراشي والمرتشي. Kamulkan nu Allahu Ta'ala su pem-bribe, su pem-bribe. Langun na inipayag nu Qur'an sa lekita. Na mustahil i makasibay ka amaika ulutan nengka su Qur'an. Su Qur'an na final word of Allah revealed to mankind through the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na eternal, it is of eternal message, universal relevance, no everlasting punctuality. Na su Qur'an na ginanapan nu Sunnah, the glorious Quran is complemented, detailed, or rather exemplified by the body of teaching of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which we describe as Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na dua timan ba nan, na namba i source nu Islamic Sharia. Dua timan ba nan na pinangaku nu Rasulullah, entain i munut sa Qur'an endu sa Sunnah, di makasibay. تركت فيكم أمرين لن تضلوا بعدي ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله. Aden initagak ku, tig nu Rasulullah, sa lekanu a dua timan. Guarantee sa di kanu makasibay taman na namba i kapatad. su Qur'an enggu su sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu na amayka decide su Qur'an, na da ka pedsibay. Unuti ka, verse 36, Suratul Ahzab. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Seka a mu'min, magidsan i babay, mama, na endaw i kinan-decide nu Qur'an enggu su sunnah, da mapia alternative nengka, ya tabia na unutan ka su decision nu Rabb. Pakatak kanu sunnah, na san sa verse 65 a Suratun Nisa. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. By your Lord, O Muhammad, they have no real faith. Da iman nilan. Unless they have to take you as their final arbiter in whatever disputation among themselves. Langun nu pembidaan, seka i hakim nilan. Da, without the least reservation of their heart in acknowledging your decision. ويسلموا تسليما, enggu sumubmit silan kanu decision ka sa sampurna a ka-submit. Na ya nin brief i bitiala tanu nia sa nia ba a khutbah. Na initabu nu Allahu Ta'ala su Qur'an, papedtuntay sa leka i nia dunya nia na makaduwa, ngin i kakaduwatan ka. Na kalu ka sa nakasangka sa pustu anan, ay di ka temago i sangkan basta na tia sa sangkan. Aren gay a maulug ka. Kay inu ren? Uway, aren mabagel a benal i power nin na sakali ka tanu nakadadsan. Uway, na aren menem antu na pinambuat nu Allahu Ta'ala, i da ged umul-umul nin a taw na pinambuat nu Allahu Ta'ala. Sabap sa su Allahu Ta'ala i mataw santu ba. Na ikaduwa a brief a kinabitiala tanu nia, na su Qur'an. Na mana ka ped-drive, you are driving along the highway. Na ingati ka, mustahil makasibay ka san i kena ped a manga signboard i nan sa pageletan ka, nan sa kasagadan ka. Da kasingay ka makanggula ka. Da kasingay ka makanggula ka. Su physical a highway. Kena mana su spiritual highway, kena mana physical highway. Saguna ya ka may maliga, arakit ka, tatakanagadun, uway. Na, sia bu taman, آمين. نفعني.